Selamat hari Minggu, selamat beribadah madita saluna. Adorang sota mulai par minggu ota, perjulu mahita martang yang nahohom di bagai sarwata, martang yang mahita. Amin. Marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Ikos songonido hatakku naruar siap pamangakku, dang mulak botitu ahu, iko bahenon na dolomo ni rohaku, jala iko menjadi do ubahin na hutongos. O sudehamu akan namauas, romahamu tuaik, jala hamu akan nasomar hepeng, romahamu manuhor, dohot mangaton, say romahamu manuhor anggur dohot susu, unang polamar hepeng, manang marpanuhor, say lului hamu manjahoba, bisa terbahe dope jupang ibana, jauh hamu ma ibana,
bisa jonok dope ibana. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Dewata amanami na di banua gijang, hupangidohami tuho, sailehom matodim na badia hasitongan, doho dame, asa takas hubotohami, nasa lomoni roham, jala urupi mahami mangulahoni, sian nasa gogonami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Meredehita. Tatangi homa patik ni debata di minggu tasadarion imana tarsurat di buku Yohanes bidu 10 ayat 35. Apalah sian onma tadaun nihala saluhu nahamu sisiaku molo masih haholongan hamu ido sahakna atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata laho mangulaho nao bartu patik nai. Ale Tuhan Dewata, sai pargogoi mahami, mangulahon nao bartu patikmi. Amin. Maredehita. Aku
tatopoti ma dosat tanagudangi tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suhatu dosan. Sitopa na sana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodohami tu jolom manopoti dosa nami. Akka nahu ulahami marhite sian akka pangalusion nami di patikmu. Ima marhite siat tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakkateyon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi dohami nuaing alani i. Asima roham dihami. Ale debata nami. Pardingga basa jala para siroha doho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhukna. Jala suruh matodim porbadia tu rohanami be. Asa tarbahin hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabi saat hami tuhanguluan na sora suda. Na pinarbaga-bagam diakka na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosatta. Para siroha jala perdingga basa do Jehovah. Labak terimas jala para siroha godang. Dang dibahet tuhita hobbar tuakka dosatta. Jala dang dibalosot tuhita hobbar tuakka hajatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jehovah diakka na makkabiari ibana. Hasangapom ma di debatana di gijang. Amin. Mari dehita. Turpu epistel di Mingguta Sadarion, ima natarsura di buku 5 Musa, bidu onom, mamuka sian ayak sada, sahat tu ayak sia, marsika soring mahita majaha, songonoma didok disi. Alai odo tona aturad doho uhum, akka naung tinonahon ni Jehovah debata munai. Puda honokku tuhamu, asa ulah honomuna ditano si soluhom munai, dung tari parahamu tusi. Atong tangihom mai ale Israel jalarikoti mangulahon akai asa marhasonangan ho jala asalam torop situtuhamu songon naung pinarbaga-baga ni Jehovah dewata ni akka opum tuho ditano habaoran ni susu
doho situa ni loba. Jala ikon haholongammu Jehovah de batam, sian nasa roham, doho sian nasa ate-atem, doho sian nasa gogom. Jala ikon gogo ommu mengajarhon akai tuaka anakmu, jala taringotamu akai molo hudul-hudul ho di bagasa jabum, manang merdalani ho di pardalanan, manang laho modom peho nang dung hehe muse. Dia sia rak mahita. Jala iko surat tonomu akai tutohang ni jabum, doho tu pangubangamu. Ido sahakna, martua do akkana tu mangihon hatani dewata, jala nau peopsa. Amin. Mari dehita. Tidakko mahapor siyaw tay, songon nahina tidakko nidongat ta sa hapor siyaw di sadok portibion, rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, natumo palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuon si Maria, naga begabea siaton di perbadia andorang soa bubuhan. Ido tuhata natumaun na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Natua tubanua toru dung ditanom. Namula mangolu diari patoluhon namanai tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani. Disima ibana paima mula sogo tutanoon, manguhumi halak na mangolu do namate. Au porsea diton di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato panya Kristen akka nabadia, do dihasesani dosa, doho dihatai namandok, mula mangolu sogo daging ni halak naung mate, doho dihangoluan na surasuda. Amin. Tabigima kor sian inahanna diuduti ma doho kor ina Debora.
tabegema titing namaragam di minggutta sadarion. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Ta payuti hutmat titing namaragam di Minggu 3 November 2024. Goar ni Minggu, sadarion ima Minggu pa 20 dong Trinitatis, lapatanna hasitulu sadaon ni debata. Topik Minggu, makaholongi Tuhan debata, dohot dong ajolma. Napaduahon kebaktian sekolah minggu tanggal 10 November 2024, kebaktian sekolah minggu di hari Minggu Naneng Ro tanggal 10 November 2024 di Patupa masuk pukul 7.00 WIB. Napatuluhon pertanyaan sektor. Di hari Selasa 5 November di sektor Judea di bagas ni keluarga Nonya Munte Borusi Mamora, Jalan Apel Walu Komplek AD. Napaduahon di sektor Kanaan di bagas ni keluarga Situa Espardede Borusinaga, Jalan Setu Golop RT Pitu Walu nomor 50 Pitu. Di sektor Efesus di Patupa BPH sektor Ima Maringanan di Aula Gereja. Di sektor Galatia keluarga Asi Hobing Borunenggolan di Jalan Swadaya 2 RT Pitu RW Tolu Sukatani Tapos. Sektor Filipi di bagas ni keluarga J. Simangusong Boru Gultom Lasa Patupahon Pangapulion Ima di Gang Ketabo Mekarsari. Di hari Rabu 6 November di sektor Sion di bagas ni keluarga E. Siahan Boru Opusunggu Jalan Baktiabri. Di sektor Betani di bagas ni keluarga J. Hutapea Boru Simajutak Patupa Pangapulion Jalan Albarkah Jati Jajar 2. Di sektor Roma di Apni Boru Nenggolan Gang Rifan RT Pitu RW 5. Di sektor Nasaret di Patupa BPH sektor di Maringana di Gang Sawo. Di sektor Kolose di bagas ni keluarga J. Simangusong Boru Silitonga Gang Masjid Sisalak. Di sektor Bethlehem di bagas ni keluarga R. Simajutak Boru Gultom Jalan Raya Banjaran Pucung Kelurahan Cilangkap. Napaupaton sosialisasi dohot pelatihan tim pengisian database online HKBP Cimanggis. Di hari Minggu sadarion saud do Tapatupa sosialisasi dohot pelatihan tim pengisian database online HKBP Cimanggis Maringanan di Aula Gereja masuk pukul 10.00 WIB. Pinangido matusude tim pengisian database online nang dipildit siaganum sektor Asaroma Madohotisa Jalan Ribuan Bema laptopna. Napalimahon amplop pesta gotilon dohot tahun okumene inklusif. Di hari Minggu tanggal 10 November 2024 naneng roon Patupauta do pelian amplop pesta gotilon dohot tahun okumene inklusif tapadupa di pelian napaduahon. Napaonopon pesta gotilon dohot tahun okumene inklusif. Di hari Minggu tanggal 10 November 2024 naneng roon saud do Patupaon ni Huriata ima pesta gotilon dohot tahun okumene inklusif siarani par mingguo di Patupa holas sahali masuk pukul 00.00 WIB jaladung sipul majahatik ting pukul 7.30 WIB dohot pukul 10 WIB bigiota ma sosialisasi non sian pelaksanaan panitia pesta gotilon. Napapituhon latihan korpunguan ama distrik Manang PAD. Di bulan November on ganup hari Senin Bodarina ima di tanggal 4, tanggal 10 sada, tanggal 10 lalu dohot tanggal 25 November 2024. Di Patupa do latihan korpunguan ama distrik PAD Maringanan di Garejata. Pinangido matu sude punguan ama asa parsidohot mendukung ulau ni. Napawaluhon laporan pertanggungjawaban program 2024 do rencana program kerja tahun 2025. Pinangido matusude seksi nadong ditoru di Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dohot Dewan Diakonia, asa patupahon rapat mabayan laporan pertanggungjawaban LPJ tahun 2024, dohot mabayan rencana program tahun 2025.
Ima di tahun transformasi pelayanan dan kelembagaan HKBP. Niuluhon ni ganup dewan di pasahat media LPJ dohot rancangan program itu huria paling lambat tanggal 10 November 2024. Napasiahon tikting marbagas, tikting parjulu, naing majalo pasu-pasu pardonga saripeomma, Erik Vanjir Simarmata, anak ni halak amata John A Simarmata, tubuh ni halak inata karya M Boru Siregar. Alamat Gang Masjid RT Sada RW Pitu nomor 15 Cisalak. Huriah KWP Cimanggis Resort Cimanggis, dohot Orwana Dina Carolina Siregar, Boru ni halak amata Sopar P Siregar, tubuh ni halak inata R Boru Nababan. Alamat Jalan Lewa RT 5 RW 10 nomor 22 Pekayon. Huriah KWP Cijantung Resort Cijantung. Tarpasu-pasu di hari Sabtu tanggal 10 November 2024 di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Napa 10-hon torop ni ruas nama dohoti parmingguon tanggal 24 Oktober 2024. Godangna 830 sada halak. 10 sada ruas nama ulang tahun kelahiran 36 halak, ulang tahun pernikahan pitu kepala keluarga, Padita dohot parhalado KWP Cimanggis Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 20 Oktober 1 November 2024. Hatani debatan apa si kopor lasi rohamuna tersurat di Psalmen 37 ayat 4. Jala halomohon Jehovah jadi lehonon nama Tuho pinangido ni roham. Napa 12 hon pelian iuran diakonis sosial. Torop napa 1 pelian iuran diakonis sosial huria di bagasan mingguon 4 kepala keluarga. Godangna Rp1.500.000. Napa 10 hon pelian bulanan manang tahunan. Torop napa 1 pelian bulanan manang tahunan di bagasan mingguon pitu kepala keluarga, godangna Rp2.300.000. Mau lihat di pasahat huria tu sudir ruas nang pasahaton pelian bulananna dohot iuran diakoni sosial 1 bulan November 2024. Tuakan aso pasahat tu depe taingot ma amang inang makarik koton pasahat tota garu bulan tu huria marhiti para dado sektor tabi. Napa 10 ton keuangan huria. Tuhuria godangna Rp637.800. Tu pembangunan Rp2.046.600. Sentralisasi manang tu pusat Rp10.347.600. Punguma sude Rp27.032.000. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhalado radio hami paling gatosa songoni matikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhata mapeliani bayan sangap ni guarna. Amin. Partikian pinasaha matu panitia pesta gotilon songon sosialisasi. Shalom. Horas badihita saludna. Nau persangapi hami amang padita resort, amang nababan, amang inang parhadado nami. Tarlumobi teh hamusude amang inang ruas ni HKBP Cimanggis na taha holongyon. Selamat hari Minggu madihita saludna. Amang inang saat matikina kami mewakili seluruh panitia Pesta Gotilon tahun Oikumene Inklusif tahun 2024 pasahaton udangan tuhamusude nalaho patupahon Pesta Gotilam mahita di tanggal 10 November tepak mai di hari Minggu nanaeng roon.
songon sosialisasi na hupadaro kami sebelumnya di gereja Todo Patu Pautai jala masuk mahita jam 8.30 alana sebelum ibadah anon ibadah jam sia 00 ibadah alai sebelum ibadah adong do prosesi naroan nok kami panitia dohot padita dohot aka uluan sian lantai sada tuson jala duk sikop anok kami sa tuson las disi majalo godang guan non iman ni uluhon ni amang padita non jala manortor di hudulat tabedo hitan non di namangalap godangi alani mardomutusia manginang tatulopi ma asa mabuan ulos tabi mahita songon ulos hade-hade ate amanginang ate asa uli jala sikop majonian pesta nanaing tapatupa di hari Minggu namin datangon bolo gambaran umum di acara nanaing tapatupaon songon naung hupadaruk kami nakaning perjulu ro prosesi baru jam 9 on time ta mulai ma ibadah jala di saat ibadah anon di pertengahan ibadah pilihan kedua lau tujolo di soppe tonggo adong prosesi ima anon perwakilan tiap masing-masing sektor ni 12 sektor ta na diuluhon ni situa masing-masing mabuan songon tadok sipir ni todi dohot silua naung nisiapon ni panitia jala situa manno majaloi buah-buahan ni setiap sektor di joloon duk sikop anon prosesi baru mangiuk mahita songon nasomal pasaton pilihan paduahon tujolo jala las di soma amanginang tapasahat songon pilihan pesta gotilon keluarga naung hupasatami manang nanaing hupasatami dope bolososa dope ima amplop keluarga songon tadalas ni rohatta manupaki pesta gotilatta di nanaing roon jala songon tupani acara anon songon tortor lelang adong go hiburan dot penyerahan sakti-saktion bolo taringot tusona manginang jelas don nonon adong di randon acara ate amanginang ate baru na berikut songon hudulan ni tiap-tiap sektor songon naung padarhami tiki di lelang dia hadon di undi jala perwakilan sektor masing-masing go na membuat nomoro namanginang jala tabereng maju satokin atar songon ini man non posisi ni masing-masing sektor asa songon nataingot tupe anon tonggo benon nami label di masing-masing posisi hudulan ni sektor masing-masingnya ate amanginang ate songon itong nalau pasat sakti-sakti tonggo naung hasil ni undian non na diwakili masing-masing sektor mabuaton jala adonggo nomor sada 1 nomor 12 jala merpangidok kami amanginang gomos hupai dohami tu amang dayinang asara mangihut mahita di acara pesta gotilonon sian na memulai sa na mangujuhisa asara bereng matutu na sektor pertama pasaton sakti-saktina basongon itong na sektor pertama tong baberek kamu matong na urutan 12 ate amanginang ate bolo tuk penon dung say mangan mungkin daktar tahan adong nanayang marisap dia ka amang ba marpagi dua kami gomos duk say tutu marisap pamu ba naik mamu setong tulanteon talea mata batudu mahasada ni rohatta retama hita satu manguju sisa tapatudu masada ni rohatta patu pahon pesta gotilat taon asa tapatadida matutu na rap marlas ni roha dohita patu pahon acara nata sakapion ati amanginang ate gomos hupangi dohami
molosongon upamanian batalehom mati kita sadari manotok sona mengudopi pesta na biasa tak adopi di acara-acara adat ni Batak na tak somal taulahon adat persadarian bamangidu hami hamu amanginang udangan nami hula-hula mahamu hami panitia perhubas mahamiat tong jala tak anggap maju salion hamu hula-hula tulang panggonggom mahamu amanginang mula perpudi ate amanginang ate mangidodok gomos sami asa uli dinggan jala jegis pesta nanaing tapatupaon songoni majo nabui hupadarhami Tuhan ma nama masu-masu hita jala ulaonon sayang gia ma bain sangap di guarni Tuhan Yesus Kristus butima muliate Tabigima korsian ama huria.
Mari dimahita uhuk mata papungu pelias seda doh dua. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhut na.
Dihamuna ka damang dainang haanggi na hinaholongan. Tatangihon mahatani debata jamita di minggu sadarion minggu pa 20 tuluhon. Dung Trinitatis na tersurat di Evangelium Markus biddu 12 ayat 20 sahatu ayat 34. Tapayutihut mahamuna kadamang dainang huzahama songonom matar surat bisi. Na dibege si boto surat sahalak do nasida nama sialusani. Gabe Roma ibana jumodok. Dung ditadda dengan ni alus ni Jesus disukum maibana. Dia do patik nau mangat sian patiki sudena. Di alusi Jesus maibana di dokma odo patik nau mangat. Tangihon ma ale Israel Tuhan sasadasado Tuhan debatatai. Jala haholongammu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam sian nasa roham dohot sian nasa gugum. Ia patik paiduana odo haholongammu dodo ngamisong dirim patik nau mangat sian na duai dangadong. Jadi didoksi boto surati matuibana tikos do didok ho guru ho bartu hasitongan sada do debata jala dang adong na asing dukon ni ibana. Jala makaholongi ibana sian nasa ate-ate sian nasa roha dohot sian nasa gogo huhut makaholongi dongan songod diri niba umanga doi sian saluhut akka pelean situtungon nang pelean na asing pe. Dung dibegi Jesus patas na maradus nin na mamadok ibana dang sadia daw ho sian harazaun ni debata. Olat ni dang adong bena hum roha pasukut-sukun ibana ido sahatna. Dihamuna hurian itu hatta damang dainang dot haanggi molo secara hurufiah letterlet macam murah dot tusan hatan diterpuk tahun maka holongi debata dohot maka holongi donga jolma. Alan iya dong dua pareta naik ko sihang ulu honota songot tadan nang sihuton Kristus sita. Na parjolo ima penegasan taringot tu keesaan hasadaon ni debata sasadasa dohot na paduahon sikap naik ko patuduhonot ta laho patuduhon na tutusitutuhi ta porsea holat tu debata na sasadai dangadong na asing porsea holan tu debata na sasadai alani tatakasi mazuak kamanginang bohado tutu laho mangat tusi dua halon Tuhan itu esa debata sasadasado debata tai dohot bohado patarudohon hita haporsiautan na tutu holam maka porsiai debatana sasadai. Tazah majo parzolo ayat 20 sian Markus 12 on rak majo hita majah. Dia lusi Jesus maibana di dokma ordo patik nau mangat. Tangihon ma ale Israel Tuhan sasadasado Tuhan debatatai. Tazah hazo musia di bahasa Indonesia manginang rak mahita majah hukum Tuhan Allah kita, Tuhan itu esa, Tuhan itu esa. Debata sasadasa. Ada lapatan di esa. Satu tunggal, tidak ada duanya. Esa atau satu dalam hakikat, satu dalam kuasa, tidak ada bandingan dan tandingannya. Alani memang dang rikot tita hape mangalului huaso do taguguon na asing. Ala dang adong songod debatai naboy mangibangi ibana. Kita tidak butuh kekuatan atau ilah-ilah lain karena kita sudah meyakini dan percaya kepada
hanya satu Tuhan yang kita sembah dan puji di dalam nama Yesus Kristus. Ta sobba ta tadda ta haporseai di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Odonan yodol honnak kamanginang di Patik Parzului. Audu zahoba de batam ninna de batata dang jadi marakup ahu bahinommu de batam. Akulah Tuhan Allahmu, tidak boleh ada Allah lain di hadapanku kecuali aku. Dang adong na asing. Tidak ada yang lain di hati kita untuk meyakini dan percaya kepadanya. Dia adalah Tuhan Yesus doon. Yesus menegaskan hukum yang terutama bahwa kita harus meyakini hanya ada satu Tuhan. Molo ido sada panidangiod dihita ido banna di lapatan ni Patik Parzului ikon ubir ruhata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa na adong. Di bahasa Indonesia kita harus lebih takut, lebih kasih dan lebih yakin dan percaya terhadap Allah daripada terhadap segala-galanya. Uposador hatta tu debata alanido molo dipasahan nuaing di zamanon di keadatan nuaingon penegasan taringot tu ha sadaon ni debata keesaannya asa unang madabu dohitak kamanginang tu akka tantangan-tantangan ni zaman taringot tu na mardebatahon akana asing alania ha karena setiap zaman pasti memiliki tantangan iman tersendiri bagi kita untuk mempertahankan iman yang tulus dan murni tentang keallahan keesaan Allah kita itu. Diuji doha porsiota marhite akka tantangan naboi ta adopi. Taringot tu haporsiauni. Molo nazolo akka upungta diuji doha porsion nasida gabe olo makka porsiai toddi ni akkanau mate. Roh orang yang sudah meninggal. Ay ningok do akka manginang misal na dong makana tua-tua nang sorma tuai huta mula makka geleng nga pangarat to sude akka pahupuna dong sai di paujung akka adat do na tua-tua modom may zabui ka gelar tikar do adong namodomi kursi adong suasana memang hidup do adong di ruang tamu sude gelar tikar arong gone labung tataring marsisulu mulu ari patuluhom modom itu rasing nama suasana. Apalagi maadong makuling tutup ni serek balik di dapur atur mangirput do sudion ngarobe ala di haporsiai tang baranon setiap itu kamar mandi nang busa don marsi haradom molon itu kamar mandi ala ni biar na borong ini ala ni di haporsiai mereka yakin bahwa ada tanda petik hantu ni nama roh mulat tujabu jalit tor mangalulusi panganon ninna. Jadi dibuka matudung saji HP huting go manodong. Bahasa masa songoni ala porsea. Ala na porsea itu tuak kasumangot ni daupungi karena mereka percaya itu maka mereka memberi sesajen dan persembahan-persembahan. Ibu ma apel do pir sian Cimanggis. Ibu ma tu kuburan ibain. Habis itu tadda matayat tazawdu tadda. Dan kita ada manggis, dan kita ada pel, dan kita ada buah pir. Karena apa? Percaya, termasuk mau seperti bercakap-cakap dengan orang yang hidup di kuburan, mau meminta sesuatu di kuburan kepada roh yang dipercayainya bisa memberi berkat dan juga bisa menghukum. Porsea do alanido di paradiak kasesajen do persembahan-persembahan di spot-spot yang dianggap menjadi tempat ada penghuninya. Di Aek, di Batu Nabulun, di Hau Nabulun. Di dia titik-titik dianggap seadong do di si penjagana. Alanido kamanginang melomardala zol mayhuta tertutuk bongkak pakna. Adi dia ho madabun. Nadongi hau nabulu ni berarti nasosopat doh lewat siani. HP gua na pa makisileo.
Bapilik maurak na ilak bongkak ma. Alay dirazume doi na diulahon penghuni ni. Jadi gabi komer setabi mamalo lewat, setabi opung. Nautung orang adong majaki gijang, oke na. Buasa masa songoni ala diha porseai. Porsea dope di perdukunan, akka pardatu-datuon. Sudena sasahit cenderung do, apalagi ma akka sahit songgot. Saya dianggap doi nabi nani zolma, manang ula-ula ni begu, gabe ikko merdatu. Adong nama te topu marbirong bohina, nayatuk begu do. Adang adong tiki istilah sakit jantung, dang adong, dang itadai. Adong setabi na stroke ibana, nai pasta begu do. Dang adong disi alapati buhu kolesterol do gula, dang adongi. Selalu dihubungkan dengan hal-hal yang mistis sehingga dibangunlah iman haporseaon dang betu debata tuak kahagugon dari portibion. Dan kiranya juga berharap tidak ada lagi orang-orang seperti itu di zaman ini. Arong dope hitak kamanginang songoni. Situ tu majo basa hola 10 pitu mangalusi. Basa unang madong. Jalai do harapan ni molotadok kon Tuhan itu esa. Hola ni bana do Tuhan dang adong hagugon nasing. Itu yang diharapkan. Di zaman saunariak kamanginang diuji do nang haporseaon. Di zaman sekarang. Ado na dianggap bisa didewakan dan dituhankan. Kecanggihan teknologi boy do gabe di pardebata zolman waingon. Ngadong zolma ketergantungan tu gadget na. Unang idok kono ako ladak dana do songoni. Akka na matua pe amado ina pe gurang gosongoni. Mololo hamu manginang sipata-sipata sikit-sikit mau pegang HP padahal tidak ada apa-apa. Dicek juga ini perlu diperiksa ini. Awal do tong sohasu deh buat HP na sama ipiakon nang ibuat muse. Nang mulai do tergantungi. Sudah diperilah seolah-olah tanpa itu tidak nyaman hatinya. Adong do mesti ajaran-ajaran taringot tu nasib. Muluna julu adong sibaran ado purbana ninna dang marga purba masukna. Nuaing nasib ido na tarida manginang di judi online. Di togel. Ay tulu minggu par durut saya taringot tu debatan na sasadon na porsiaw sinukud do ayrang do petay togel. Adong ito rin na dong. Berarti tong do pero do na sida terlibat. Itu menguji nasib. Mudah-mudahan ay nasib do. Ido asa ketika mau mengambil nomor ini segala sesuatu selalu dikaitkan dengan angka. Jadi nang pedong anekdot tapi itu bisa menjadi realita. Mulum ada buzol marsipeda motor dang zol mana diurupi plat ni motor na doi bereng. Nomor 3. Kode alam. Porsea tu nasib mudah-mudahan. HP yang go di kamus ni Kristen dang adong nasi amangina. Hidup ini adalah dalam doa dan perjuangan. Oraet labora. Bekerjalah dan berdoalah. Doakan yang kamu kerjakan, kerjakan yang kamu doakan. Holanda dua ido, arung mapasu-pasu. Dang adong ido sian nasib pudududul pay mahon. Dang adongi. Ay siya mula panopau pengay pastihoni tu si Adam. Hirma hodok mulaho sumarihon ngolum. Porsia doa mo manginang dang adong benasib. Berarti dang adong pertugil di kita mulia tema. Dang adong perjudi online mau lihat tema. Tapi kita harus hentikan seandainya itu ada. Itu adalah bagian dari memperillah yang lain. Adong do musyak kamanginang na patuluhod di zamanon roh-roh zaman. Akka toddi ni zamanon molo didok toddi ni zamanon dang akka begu akka nasutarida. Alai nunga adong di diri ni zolmai tantangan na berupa roh seperti roh konsumtif. Berulang-ulang pertama sekali saya berkhotbah di sini saya sampaikan. Banyak orang membeli barang bukan karena butuh. Hanya karena suka dan mau. Ngadong betod di situ di konsumtif. Mulai suku nak kainat tapi ga matasmu ijabu. Mungkin tidak semua, tapi banyak yang warna tasnya harus sama dengan warna kebayanya. Hapi olo dosa halisa taupe maul do mamakai. Jadi gabe tempat ni tas malam marion.
hona gusur ma kemizani amat tanah holan uelui tulu paropat baju ninatta do tasna anggo baju nidat dan hido amatta saya masa paropat roh konsumtif termasuk juga persoalan makanan. Ada yang memperillah makanan. Unang adong dihitaw na manginang molosoyal lang bagian ni manuk itor gabehira na stres. Arong gusto ngoni? Arong. Iko say ideal lang. Nani rajaan ni si panganon, nani rajaan ni si inumon, itu memperillah di zaman ini. Kemudian ada juga roh hedonis yang penting senang, dan ini bisa memasuki gereja. Nantilah soal benar apa tidaknya. Dan dunia sedang menawarkan itu. Media sosial menawarkan roh-roh hedonis ini. Gabiarong dozol madang puas maka tahatai di Zabuna. Asa sonang rohana ikut di bail live. HP na so panagaman na olo zolmay hatai disi. Dung dihatai zolma. Bayi maratuen tokimay. Karena pingin senang saja. Jangan sampai bermasalah dengan hukum karena sosial media ini. Au pemerjami tahun ala huboto live streaming. Satu waktu bisa dilihat orang trek jejak digital. Molo salo merjami tabu tak kupau. Molo watoi ajaran ni agama ni halakan. Saya bisa ditangkap. Ini sosial media. Itu diperillah. Gabe diperdebata seolah-olah dengan menyenangkan hati walaupun salah. Bisa saja nantilah soal kebenaran. Adong doroh materialisme. Segala sesuatu diukur dengan uang. Persahabatan dengan uang. Pokoknya uanglah yang menentukan. Toddi doi. Itu roh zaman yang bisa merusak pertemanan kita. Karena pasti kalau sudah roh materialisme ini, kita akan sulit berteman dengan orang yang tidak punya. Kita akan mencari orang yang selevel dengan kita. Itulah roh materialisme. Dan akhirnya bisa sampai kepada roh apatis. Ado apatison. Putus asa. Ketika tidak sanggup memenuhi apa yang diinginkan oleh dunia, maka dia akan putus asa. Memang otik do di halak Kristen tingkat bunuh diri. Saya orang dopak kirimonna. Tapi kita lihat begitu banyaknya korban-korban bunuh diri dan kriminal yang begitu luar biasa terjadi zaman ini. Ada istri yang bunuh suami. Yang membunuh ini intelektual juga, dosen. Kok bisa ya? Dosen membunuh suaminya. Bukan istri, bukan suami yang membunuh istri. Tapi ada juga suami yang bunuh istri. Ada anak yang bunuh ayah dan ibunya, neneknya. Ada orang tua yang jual bayinya hanya untuk modal judi online. Alania hanga stres be dang boy be direspon portibio di bagasan hak hikmat ujung nasah ma sampai kepada bunuh diri. Itulah tantangan roh amanginang, tantangan zaman ilah yang lain. Alanido dipaingot kita bohado meyakini makaposi Tuhan debata Allah yang esa itu di tengah-tengah tantangan iman dan pengaruh ilah yang seolah-olah berkuasa mampu mengubah kehidupan kita. Apakah kita hanya mewakili kuasa Tuhan itu menjadi pergumulan? Mulai suku kita kamanginang. Sitong dohita porsea holat tu debata Jehovah di bagasan Kristus Yesus. Holat sahalat do mengedusi. Berarti ikop pabagasot tadope. Bukti orang percaya hanya kepada Tuhan. Itu dinyatakan dalam ayat 30. Tazahama zua manginang Markus 12 ayat 30. Parjolo madihasabatak dungi bahasa Indonesia. Rakmahita majahahon. Jala holongamu do Tuhan de batam. Sian nasa ate-atem. Sian nasa hosam. Sian nasa roham. Dohot sian nasa gugum. Bahasa Indonesia. Dengan segenap hatimu. Dan dengan segenap jiwamu. Dan dengan segenap akal budimu dan dengan segenap kekuatanmu. Di Guari Yesus adong opat potensi. Hagogo on na didirita potensi diri na ikon arahonota holat tu debata mengasihi Tuhan Allah.
Adong opak potensi imanakin hati, jiwa, akal budi, dohot, kekuatan. Tabereng masada-sada hati, ate-ate, heart. Molo di dunia modern secara psikologis digoari don kecerdasan spiritual. Dang teri daun. Jadi dang ate-ate benda nani dokna. Anggoi dang hati terjemahan nih. Jantung go benda nai. Tapi hati ini adalah sesuatu yang tidak terlihat tetapi benar-benar menggerakkan hidup kita. Habis suho partodium magwarna. Napa dua hon jiwa, hosa, kecerdasan emosional. Dungin apa tuluhon diguarima akal budi manang roha opidang taridon. Main kita. Ini kemampuan kecakapan, ability. Dungin apa opaton kekuatan manang gogo. Dang hola secara fisik mulai hidup gogo alai kemampuan intelektualnya. Nau pato doa dong didiritak kamanginang. Mungkin bagi pakar-pakar pendidikan bisa membuat sampai 12 tentang kecerdasan. Adong do kecerdasan linguistik, makatai. Adong do kecerdasan mendengar, do tak kana asing. Tapi potensi yang ada dalam diri kita tentang kecerdasan ini disebutkan Yesus ada 4. Walaupun di Ulangan pasal 6 tadi epistel kita disebutkan hanya 3. Alai oddo hagogoon 4 potensi untuk mengasihi Tuhan. Kemampuan spiritual, ability, emosional, dohot, intelektual, intelijen. Adong go dihamu amanginangi, adong do diau adong. Dan adong siak kita naso adongi. Tinggal bagaimana menunjukkan itu ada pada diri kita. Ima pakyot tak kamanginang molo natutudo hita mangkaholong itu ad debata nau paton narung di diri tahun sude matau sehon laho makaholongi Tuhan debata. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap akal budimu dan dengan segenap kekuatanmu. Suku-suku namangihut dia maparzulu bainon. Dia mapakyo perzulum makaholongi Tuhan. Walaupun itu secara sempurna harus bersama-sama. Tahu ji mama mereng kamanginang. Ketika mengasihi Tuhan itu dimulai dari IQ, kemampuan intelijen. Apa yang terjadi? Bahwa mana mengendalikan pikiran nate. Ketika mengasihi Tuhan Allah dimulai dari IQ, maka apa yang kita lakukan akan menjadi buah kesombongan bagi kita. Ay mulai tergugu pinatuzulo, termasuk dari kapelayanan, mulai tergugut ta tapatuzulo. Adong do bahaya namanginang. Odo naolo molo berhasil gijang rohana. Didok ma audo pe. Anggo soalani udang jadi molo ngaido songoni nga hubas mahita laho merek siani. Au unang alaniawi. Dan jadi itu sudah kekuatan. Ketika seseorang yang mengandalkan pertama kekuatannya di dalam mengasihi Tuhan termasuk dalam melayani, kalau dia tidak diapresiasi dia akan kecewa. Lak soidok mau liate songon ibalga mahu ula. Akhirnya tidak ada rohnya. Itu tadi mungkin bisa berhasil tapi tidak ada nilai spiritualitasnya. Jala alana songo-songo do godang di patuzolo di tonga-tonga ni huria gogona asa gabe sayolo merbadai porsea mahamu. Karena orang yang mengandalkan kekuatannya di sini menganggap dia benar, orang yang mengandalkan kekuatannya di sana menganggap dia benar. Dang adong atsi di sopetelu roha. Naido sito. Maka emosionalnya tidak dapat dikendalikan. Om manak kaningani murama merdadi. Molo sonero nei saut. Hamu mai sih. Rakpola doh tahu sih. Bahasa unang madong di tahun na murama merdadi ate. Ikon semangat juang 45 do hita marhite na perjuluan no baino taroha.
Tidak diapresiasi mardadi lasso do pedite do moliate. Hola moliate do hirim lasso solo hima mol naikat. Wa ma pediton. Ibai musim mai Facebooki. Kemampuannya yang dilakukannya, target pelayanannya akhirnya menjadi upah atau materi. Bangalu jai ibadah, datung lasso nanggo pala langumi. Dan pada akhirnya pelayanan dan kasihnya kepada Tuhan bisa tanpa nilai spiritual. Ima molo perjulo guguna di pangasahon kemampuan intelektualnya. Maka bukan tanpa sengaja Yesus mengatakan itu. Yang pertama adalah hati roha. Iko roha do perjulo. Kemampuan spiritualitas laho. Maka holongi debata melayani mangulaho nakka ulauta. Di ngolu siganu pari, di tongani bagas, di dia pehita termasuk di huria. Iko perjulo do nilai spiritualitas. Molo nunga di si roha perjulo itu denggad do mardalan. Nanti yang berikut itu akan bisa dinikmati. Maka kemampuannya dia akan selalu pakai untuk mau berkorban, rela berkorban. Karena dia tahu itu adalah untuk Tuhan. Narikok di Tuhan idoi. Emosionalnya juga akan terlihat sebagai sesuatu yang ikhlas. Keikhlasan ini begitu sulit di zaman ini. Gudang gozol masudak mangulau-ulau nadenggan Allah dibereng dongan nadang diulahon. Tarhona iba seheran iba na puna gari jopole iba pulik-pulik burju. Halas warung manangaha. Akan seperti itu. Tapi kalau sudah dimulai dari hati, dia tidak akan melihat apa-apa. Bahkan dia akan semakin bijak di dalam merespon dirinya yang terbatas untuk keadaan yang harus dilakukannya. Udah di PA ama di 2 PA ama samingguan gudang do zolma ala ni gudang niulon na gabelam berhikmat ibana mabagi tiki ala gudang ulon na ikut tusaddo nian alai malo do ibana memanage waktu sehingga boy dia adu sude ima molo dimulai sian roha tapi mak terlebak utik dang pola wahai wabe no songni du keadaan tapi dia du alai molo nu ngadang roha perjulo gudang dotong zolma suadong peulonna alai merasa sibuk dang adong diula manangaha alai heran ibana manu sibuk memang sibuk do ibana sibuk mencari alasan bohama apalagi mak di tonga-tonga ni gudang ulauna ujungnya bahira ibana mana puna portibio di sude ulauni gabe hulan olo mahulah gabus di yula zaman ini kan juga semakin memudahkan kita berbohong ngai dia ho zonok sobinoto zonok dia murado ngai pitu dia do pitu jabuna do dan akan terus merasa sibuk. Alanido molo dimulai sian roha, maka yang terakhir di sini adalah dia akan selalu berpikir positif tentang keadaan. Dangakya naroai pikirot tudongan na. Ujung naboy madinikmati mana hidup na. Molo suboy do peta nikmati hidup tamanginang nang pe hurangan, nang pe herana tergesa-gesalan yak kebelaun. Mari kita setel dulu. Ada yang sesuatu yang harus ditransformasi di situ. Asabuy ta nikmati. Unang gabi stres sita. Ay bahaya na molo stres sita hita do marsahit. Gudang gozol malan stres na gabi mernyaki kuning. Lever do tak kana asing. Dan kalaupun harus terganggu kesehatan kita oleh karena aktivitas kita, porsea mahamu marupa do hita di debata. Asal dimulai dari hati. Maka kita akan bisa menikmati hidup kita. Dan rumus inilah yang berlaku juga dalam mengasihi sesama. Sebagaimana dituntut oleh firman Tuhan, mengasihi sesama seperti diri sendiri. Tazah mazua manginang ayat 31 dan Markus 12. Ya.
Tazah bahasa Indonesia na? Ya. Sangat jelas, kasihilah sesamamu manusia seperti diri sendiri. Dan pola berpanjang lebar au patorak konon ngatorak kienon. Sangat jelas. Tetapi saya ingin kita mengajak Bapak Ibu dan saudara-saudari membaca 1 Yohanes 4 ayat 20. Tazaha majosa dan Yohanes 4 ayat 20, rak mahita majaha parjulu di hata Batak ya. Bahasa Indonesia, jikalau seorang berkata aku mengasihi Allah dan ia membenci saudaranya, maka ia adalah pendusta. Karena barang siapa tidak mengasihi saudaranya yang dilihatnya, tidak mungkin mengasihi Allah yang dilihatnya. Mulu bahasa Indonesia hurang tongon tu pakilalan nyalak bata ali bahasa Batak itu bergebus do indak. Bergebus do halak. Nama dok holong rohana di debata HP di hosomi dongan itu nak ngide munaikan tang nama kata hita dah tareng tu sih. Bagaimana kita menghadirkan ini dalam kehidupan kita? Molo tadok taholongi debata HP dang denggan hubungan tatu zolma isi do hita di dok bergabus ido banekon seirama do. Tidak mungkin orang mengasihi Allah yang tidak kelihatan itu, sementara orang yang di sampingnya yang kelihatan tidak bisa dikasihinya. Jadi korealistis do nang taringot tu holong nirohon hapor siaonon. Bohado hita patuduhoni. Nah, alanya kadamang do dai nang pangujung ini renungat tahun, jami tahun. Tazah majo satokin Matius 5 ayat 27. Dohot 24 rak mahita majaha. Yang ada di dalam hati saudaramu terhadap engkau, ayat 24, tinggalkanlah persembahanmu di depan mezbah itu dan pergilah berdamai dahulu dengan saudaramu, lalu kembali untuk mempersembahkan persembahan. Molo neng rohamu tu gereja kamanginang HP dingot tamu adong akahosom ni roha tu dongan doh dongan nama kasomim jolo marwe amahamu beta mar minggu eda. Buasa songoni ternyata dang marguna. Ay tung sauli-uli ni detta sabal-bal gani peliatta tung so marguna doi di debata molo. Saya dong tabuan kebencian do suguni roha dang marguna olo do hita mangulahon na so marguna tu sa damay ikon na marguna do ulahon ako alani do hamak kamanginang tarinuk koma. Mungkin masih ada di antara kita yang masih dibebani persoalan masa lalu yang membuat kita sampai sekarang masih memendam sakit hati dan mungkin kebencian. Mari kita selesaikan. Kita selesaikan hari ini ketika kita sudah mendengarkan firman Tuhan yang menegaskan bahwa bukti seseorang mengasihi Tuhan adalah harus mengasihi sesamanya. Ido banna suku-sukuna parpudi holong do rohamutu de batana sasadai ikon holong do ala itong mata patuduhoni holong ni rohatu dongan ai ido patik no mangat dang adong patik no mangat sian na duai haholongi ma debatam haholongi ma dongammu jolma. Karena dengan demikianlah ibadah-ibadah kita akan menjadi ibadah yang benar dan menyenangkan hati Tuhan. Karena tidak ada kekuatan yang ada dalam diri kita yang kita serahkan kepada yang lain, kepada ilah-ilah zaman, apalagi kepada kebencian terhadap orang lain. Tidak ada tempat itu di hati kita. Karena kita benar-benar mengasihi Tuhan Allah dan mengasihi sesama manusia. Amin. Mau lihat tema Tuhan,
tungulido hatam manungguli ha porsyon nami naikop patuduhon nami marhite holong ni rohat tuho dohot tudongan nami atik pe liganup zaman saya dong doaka namangilahami tarlumobi di partikianon masay ragat doale Tuhan hakka hagugoon nanaing mga batihami bulus makaporsyeho debata zahoba sa sadasa di bagasan Kristus Yesus alani pamonang hami Tuhan razay rohadot pikiran nami sahat diho mangulu nami asa unang tarela hami Tuhan binani hagugon yak kaportibion lumobi mamaulo apala jupang akahamaulo dingulu nami naikon hatop niya maralus say paho roha nami makaposiho asa sonang roha nami madala dingulu nami on atong ali Tuhan debata jaho batod di porbadia mima laho margugohok kami makahulongi ho siyan nasa roha siyan nasa ate-ate siyan nasa hosadot siyan nasa gugu asa lampos roha nami madala ni ari ningulu namion di bagasa pardongan mo atong manang adong ICP siatong atongan nami sa luhut na ruas dohot parhalano ni Huriam na bergumul dingulunan waeng na olo gabi sa naing tartay rohana nang makapo si hagugoon na asing boy doy Tuhan ala niya kaparsahiton boy doy ni ala niya kangulo si ganupari narikot niya kaparhepengon parkarejuan rodi ragam ni nabuhi mga batihami porsiya tuho asiroham sayurupi hami asa bulus rohanami makaporsyaho jala margugo marwaso doho Tuhan laho manaluhon sude akka hamaulo do pergumulan ningulo nami so pola ikollaw hami mangyahyak kagugo na asing atong pasu-pasu masa leleng mga dopi atong zupang ituhad di bagasang guluna say pasu-pasu akka dongan nami na di bagasan gangguan kesehatan na say berusaha paubaton marhiti akka para medis Tuhan asiroham say tatap sihol ni rohana siday asa tung malum siya nakaparsahiton na akka na di bagasan arsa ni roha say homa Tuhan marsurut tod di pangapuli tod di parbadiami bongot rohana sida mangingani rohana sida asa tung tarapul situ tu rohana sida mga dopi akka dukat sita songoni akka pergumulan na asing say totong matuhan upasahat tami azari hami laho mga dopi sa luhut na pasu-pasu akka ulaw ni ruas ni Huriam di tonga di bagas na sida dohot di akka profesi na niluas mo tuhad jala di pasu-pasuho di kantor di onan di akka lembaga-lembaga pemerintah dot swasta perusahaan-perusahaan rodi akka na suhagwarak kami Tuhan iya di sidi patongoko na sida mula ulaon saya pasu-pasu mana sida sa margogo jala patuduhan na porsyaon na totong posroha nami marhitiak kaulaw ni pasu-pasu mo na sida marsaulion nak kadenggan basa lobis yan na pinikiran ni roha gariada Tuhan marlobi-lobi asadong pakyon nami do lehonon nami tu akan nahurangan urupi mangula kaulaw na sida biale Tuhan jala totong madongani ganupari mauliate Tuhan tangyak konon nami donang panitia pesta gotilon nong makolozahon makobasi ulaon persiapan pesta gotilon saha roditikion totong malehon hiras ni roha do las ni roha padahal siya nakaparsahiton jala sa ileho gugo ali Tuhan lumobi sada ni roha laho pasauton pesta gotilon na naing patupaon nami tuminggo na naing ro jala pasahaton nami matuhan partikian ni na lehet pakyon nami laho merayakan pesta gotilon pasahaton patumonaan yak kanahu ulahami asabain sangap di guar makanahu patupahami di bahini ali Tuhan sayunang mahami mangasahon pikiran doh gugo nami laho patupahon si patupahon nami ayo boto hami Tuhan sian hodo haroruan ni salut akau libasa na hujalo hami di bahini boy mahami pasahaton akka na pasahaton nami pilihan nami na duminggan itu huwale Tuhan dada sian nasotarjua dada alani muruk alay tung alani haporsyon nami makatidakon tung di parorot hodong ulo nami sa taonon laos parbisuhi mahami tuzulo anon laho mangulaho pesta gotilon na duminggan asalam say hobartulomo ni roham pinuji magwar mo na badiay marhiti Jesus Kristus Tuhan nami martangyak kami tuho amen marid di mahita sian bukwede nomor 480 sada laos ditikin na maridio mahita pasahaton piliata
tatangyakon mapeliata. Ale debata amanami na di banwa gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na sa ulibasan na mauliutos. Hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asa hupar siyang hami pilihanon, pati buloh na rajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siya pari. Sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jala-jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasarohon ma damena tutodim.